Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr, ghaq yurgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf yawbae ngae nan ngaeq ghaq aqduimaf par ngaeqkeuv mawf mir-a lawr. Mirtsaqzaq-euq arghaer taqgeuf, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Aqkaq-euq Jarlif-anr nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Maqanr Jarlif-anr nar, mirtsaqzaq-euq arghaer taqgeuf laer aertaq-euq mae. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr, iqnan khawf tiqpov aqduimaf par gui pov kar-euq. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr, tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf-anr mae ngaeqluf-eu, aqduimaf-anr maeqluf-eu, aqduimaf-anr toeqmaeqluf-eu, aqduimaf-anr panmaeqluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae lawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr bae aerluf-eu dawq maqngeur-a. Aqduimaf Kalizaq pyeuflar ghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za ghaq-euq deuq, Miqyaer mirkhanq-anr jawrler ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar noeqtmq noeqtmq-anr lof-eu deuq-anr bae aerluf-eu dawq pyeuf mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov maqngeur nar, mirtsaqzaq-euq arghaer taqpar geuf. Mirtsaqzaq-euq arghaer pyeuf pyeuf-aer taqpar daef. Nuima yawshuif par-awq laer aer mae lawr. Nuima yawshuif par-awq, noeqpar-awq, nuinoeq lavpar-awq laer aer mae lawr. Mirtsaq-anr taf-eu arghaer hawr-eu saflar-anr taf-eu arghaer, mirtsaq-anr taf-eu nuinoeq hawr-eu saflar-anr taf-eu nuinoeq, nyiq hmq yawqjawr navluf aqdui-euq maeqshi javluf gar yamawr mae lawr. Ngar nawr-aq meuq-anr jawr-anr ler-euq khawf, 10 khof dzaeq-ir mirnae ghawqmyani puq haw mawr haw shaw-euq ma lawr. 22 nae oeka nar lawr. Tiqnan tiqjeq tiqjeq-aer aqduimaf dzawgeuf taef-a lawr. Tiqnan tiqjeq tiqjeq-aer janaeq jamawr taef-a lawr. Maqya tanqpuq haw-eu deuq-aq maqsiq nya. Ngar jaluf garkawv heu-aq lawr. Aerkhawf ni ya tanqpuq haw-eu deuq, mawrluf deuq siqnya mae lawr. Iqnan zaq cu gar tafler-awr nae tiq aerkeuv mawf mya. Taq-euq meuq-anr jawr-eu deuq-aq hawqpar pan-eu laer aer nga lawr. Hawqpar laer aer-eu teu dawqtsuif ngaq-anr maeqshi nya. Siqnya-eu deuq sanqbof bof nae ngaq-anr aernaeq laf-awq lawr. Hawqpar laer aer-eu teu aqjeq dawqtsuif dovlar laer. Manr mirkhanq-anr nar-aq, zaq cu-eu aqkar dawq nar khoer-a aer nga nae, manr nar-aq, bawqdaq pan-eu laer aer mae lawr. Bawqdaq pan-eu laer aer-eu heu nga toq laer ngeur nar-aq, Kalizaq deuq khawf pan, Kalizaq maqngeur deuq khawf pan mae. Heu-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer tiq hmq pyeuf mae lawr. Aerkhawf ni maqmuiq-a laer ngar aer maqngeur de, yawmuiq mae. Zaqdeuq, bawrtsanq-anr jawr-eu zaqdeuq, garmanr jawr-eu zaqdeuq, khoerbav danrtav jawr-eu sanqbof sawv nymr maqjav gar-euq zaqdeuq, sanqbof bijawr nya-eu gharduq, sanqbof binya-ir-eu gharduq, noeqtmq-anr nae pan-eu mae lawr. Kalizaq deuq maqaer, Kalizaq maqngeur-eu deuq maqaer lawr. Aerkhawf ni, shiqshaq jir-euq arghaer hawr-eu, saflar paw-euq arghaer, mirtsaqzaq-euq arghaer hawr-eu, Miqyaer-euq zaq-euq arghaer, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov hawr-eu, Miqyaer-euq zaq-euq nuinoeq nuilov laer beugar de nyir deuq. Arlawq, ngar gar meuq-anr jawr-anr le nar, aqcawq zaq ghawqmya cu luf-eu mawrle arlawq. Ngar nawr iqnan keuvni zaq maqcu haw mir maqsiq nya nya. Aerkhawf ngar mawrluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, mirtsaq-euq arghaer hawr-eu, saflar-euq arghaer-aq aqjox lawr nya laer aqyuif nyir deuq garkawv heu danqbae-awr arsaq keuv narhaq nar, yasiq taef-a arlawq. Khoerlof mae heulof mae laer ngar tiqghaq-ir lafnoer maqtoeq, tiqghaq-ir aer doer nae ngaeqlar-euq jir maqngeur arlawq. Zaq cu-eu, garmanr jawr-eu zaqdeuq-anr kur-awr nae cu-awr nae sanqbof bijawr-eu tiqdeuq-aq nar saflar-euq nuinoeq nae pan-a arlawq. Tiqdeuq-aq nar shiqshaq jir-euq nuinoeq nae pan-a arlawq. Teumirnae dawqtawvluf-aq saflar-euq nuinoeq maqanr lof-aer, dawqtawvluf-aq shiqshaq jir-euq nuinoeq jir maqanr-a arlawq. Tavciqler meuq-anr heugar marmarni mircoer nmr maqngeur nar maqcu-eu jawrduq jav-eu mae arlawq. Heu-aq pyurshuir aqlanr nae pantaq khawf jav, Kalizaq deuq nae pantaq-euq jir jav mae arlawq. Mircoer nmr maqngeur nar, murcoer nmr maqngeur nar maqgeuf-eu bawqdaq, murcoer nmr maqngeur nar maqcu-eu jawrduq jav-eu mae. Murcoer nmr taef-aer cu taq-euq heudeuq-aq, aqpaq jeq noeq nae cu nga laer ngeur nar, tiv, murcoer nmr deuq zaqsiq tsawrganr biza-eu, nyiq murcoer nmr deuq Miqyaer-anr bisiq nya lar-eu Kalizaq deuq-aq lawr lawq. Khoerpavpav Kalizaq maqngeur deuq nawr-aq taq-awq. Aqyawfmaf-aer aqyawfmaf saqsaqnaq mr taef-a lawq. Kalizaq deuq-aq, saflar tiqsiq biya-eu gharduq noeqtsov nae pan-eu mae lawq, murcoer nmr yaq deuq-anr. Zaqsiq tsawrganr biza-eu laer noeq nae cu mae lawq. Cu huiq cu bymr nae gar bipyeuf ler-eu laer, murcoer nmr yaq cu-eu mirnae tiqjeq bif maqloq-a lawq. Tiqbaef bif maqloq-a lawq. Sanqbof jawrpoeq bif maqloq-a, jawrpoeq bif maqloq-a lawq. Heulof-aer aqduimaf Kalizaq deuq tiqcanr nyiq canr cu taq-euq ngar mawrluf ma, myavmawr dawrni-a lawq. Saqlaq saqlaqma deuq naeq-aer jir ngar ghoe ma lawq. Heudeuq nga taq laer ngeur nar-aq, saflar-euq arghaer nae mr-eu baqdanae, iqnan keuvni mirtsaq maqjav, iqnan keuvni yawqha-euq kof paq nymr maqjav, iqnan keuvni yarkur kurma maqjav, arlawq. Aqyawf-euq gharduq aqyawf pyur pov jav-eu laer, aqyawf nymr tsov dov-eu laer, aqyawf lo zeur dov-eu laer, jirgar gar ler-euq maqngeur-eu mirnae, tiq, saflar jeqgaq gaq-awr, nyiq, zaqdeuq tsawrganr biya-eu laer noeqtsov taq-awr mr-eu mirnae, iqnan keuvni aqcawq-euq nymr ngaq ngaq-aer mrluf-eu saqlaq saqlaqma jawrluf mae arlawq, ngar mawrluf-eu arlawq. Heudeuq-aq ngaq-euq aqmyaeq-aer le ngar hawmawr luf-eu tiqdeuq heu nga taq laer ngeur nar, marmarni saflar-euq arghaer, Miqyaer-euq zaq-euq arghaer nga laer ngaq-anr mawrlar nya arlawq. Saqlaq tiq ghaq nga taq laer ngeur nar-aq, aqma aqda baw-eu zaqdeuq khawf cu-a, tsawrganr maqbi jawr nya-eu deuq gharduq, zaq cu cu-awr nae zaq cu khoer nga taq ngeur nar, aqma aqda deuq zaq-anr kaqmur-anr poeq bif-ir jir maqza, jaqpoeq dawrpoeq bif-ir jir maqza, maqhageuf-a. Zaq tiq ghaq-anr bae arnyaf-euq zaq gawr zaq cu gar sheuq taq-aer nga. Arnyaf-euq zaq-anr bi jaqkuir mawf nya laer shaqjir yeur nae le nga. Taqyeur laf. Yawqghaq navluf mr bi jaqdaev nya nar, yawqghaq navluf mr bif nya nar taqzeur laf laer aer-a. Saqlaq khoerghaq ngaq-anr nuikhanr yashir nya. Pyur yur-awr nae aqyawf aqli-anr kaqmur bi yeur dzaq-eu laer ngeur baf bif-ir nar, aqyawf aqbur-anr kaqmur bi yeur dzaq-eu laer ngeur baf bif-ir nar, taqhaer laf laer, yawqghaq-anr nar mr bif doe nya nar, nuikhanr yashir lar nya arlawq. Heu-aq marmarni Miqyaer gar mr nga laer mawrlar nya. Heu-aq ngar hawmawr-eu le. Aerkhawf saqlaq ghawqmya ghaq nmrcoer nmr ghawq keuq taef-a maqkeuq-a laer ngar maqaer arlawq. Garmanr jawr-eu zaqdeuq cu-awr nae, janrtav jawr-eu deuq zaq cu-awr nae, sanqbof sawr nymr maqjav gar-euq zaqdeuq kurtaq-awr nae cu-eu khoer yawmuiq mae, cu luf mae arlawq. Aqma aqda jawrgar jir khargeur-eu lof-aer, aqyawfmaf nae khar noeqcaev-eu lof-aer, aqyawfmaf nae khaer caev-eu lof-aer, zaq tiq ghaq heumyav ni laer sharluf-eu mae arlawq. Khoernar, aqcawq mirkhanq-anr tsofcaf-awr nae tiqdeuq-aq nar, murcoer nmr zaq cu luf le laer, heujeq-aer myawf myawf-aer mrluf jir ghawqmyani jawr-a arlawq. Meuq lafkhoer ghawqmyani jawr-a. Heu-aq ngaq nae puq-awr mawr haw-euq arlawq. Heudeuq nga taq ngeur nar, murcoer nmr cu luf le laer aqcawq mirkhanq-anr jaqmyawf myawf luf-eu heudeuq nga taq ngeur nar, yawqha-euq nymr lavjav jir shaw mae, yawqha lo lavdov jir shaw mae, yawqha yarkmr lavjav jir shaw mae, yawqha daeyar yurdov jir shaw mae heudeuq-aq. Heudeuq-aq arlawq, tmr-aer, heudeuq-aq mirtsaq-euq arghaer-a, heudeuq-aq saflar-euq arghaer-a laer ngar maqaer, aqyuif nyir deuq yawqha-euq haq tserpav arlawq. Teumirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr kur-euq mae lor. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr kur-awr nae nawr oedov nae gar teu mr le-euq ma lor. Aqduimaf yawqha-euq haq yawqghaq nav sharnoeq kar-euq. Kae, Lurkaf yawhuiq 5 lafkhoer anr-eu Beqtuvluv garkawv aqduimaf sharnoeq kar-euq. Beqtuvluv ngaqshaq tiq manr-iq maqza ngae mir, uqbya byalar-awr nae Sanqpaq Yeqsur oedov-awr nae, aqyawf-anr bae ngaqshaq ghawqmyani nyaef mirni, lawqnyiq lawqnyaef byanni aqkawq-aq bif-euq mae arlawq. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov anr-eu lawnmr-aq, Beqtuvluv Yeqsur maeqnan caw tae-aer maqpar lof-a. Lawq khawf nyiq manr nyaef byan taq mae ngaqshaq. Ngaqshaq khoer anr-awr nae-euq arlawq, pyur ghawqmya za-euq mae, caer pyur ghawq yawdov nya-eu mae arlawq. Kaqmur ghawq yawdzaq nya mae, shaqjir ghawq yawdzaq nya-eu mae arlawq. Maeqtsoeq ghawq yawgeuf nya mae, naqliq ghawq yawgeuf, tawqlawsaf ghawq yawgeuf nya-eu mae arlawq. Ngaqshaq myaq-anr myaqle-euq za-euq mae arlawq. Aerkhawf yawqjeq nav-euq byaerdzae jir-awr nae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae arlawq. Lawq khawf byaerdzae, ya khawf byaerdzae, dawqtawvluf byaerdzae jir-awr nae, aqyawf-euq mawqcawq bawgawq deuq byaerdzae yaf jir-awr nae, Yeqsur maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, nawr, ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq tersar gaq-awr nae dovle-euq ma lor. Sanqpaq Miqyaer-euq tersar gaq-awr dovle-euq ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaq-euq arghaer heu, shiqshaq jir-anr taf-eu arghaer heu, pipi-aer daefluf ngeur nar, aryamq tsaq ngae lavsav kar-euq. Aryamq tsaq ngae lavsav kar-euq. Iqnan, yawrlof-a de nyir deuq-awr, aqduimaf Kalizaq deuq-anr aerluf-eu Jarlif ardeuv-aq arlawq. Teumirnae, nawr ngar mirtsaqzaq-euq arghaer piluf-eu tsawrhaq nya lor. Shiqshaq jir-euq arghaer piluf-eu tsawrhaq nya lor. Iqnan zaqcu garkawv-anr aerkeuv ghae-euq mirnae, zaqcu luf-eu deuq-anr ngar serlar nae aer-eu khawf maqngeur. Zaqcu luf-eu deuq-anr ngar noeqteq nae aer-eu khawf maqngeur. Arlawq, mrluf sharluf-eu-aq arghaer nyiq jeq baw mae laer panmaeq taef le. Arlawq, mirtsaq khoertav mrluf sharluf-aq arghaer nyiq jeq baw mae. Kalizaq mur bae-eu maqka, cawqcawq-eu maqka. Arlawq, Kalizaq mur bae hawr-eu cawqcawq-eu aqyawf nan yawf aqduimaf paraer caf taef-a arlawq. Teumirnae iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, aqduimaf nae ngaeqghae-euq lof-aer, aqduimaf nae ja sawr ghae-euq lof-aer, Beqtuvluv lof-aer nawr Miqyaer-euq tersar gaq-awr nae caw tae lar-euq ma lor. Beqtuvluv lof-aer nawr Miqyaer-euq tersar gaq-awr nae caw tae lar-euq ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer teu byaerdzae yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yawqha har pyeuf lof-aer caw tae ghae kar-euq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu arghaer teu pyeuf mae. Aqmeq. Jarlif lafkhoer jov boftaq nga, uqshoe aqduimaf geu ghae nga. Nuima yawshuif par-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav lar taef-a. Tserpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-aer khawf siqnya lar taef-a. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaqzaq arghaer heu pipi-aer khardaef-eu heu-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov heu pipi-aer irnmq-anr nae tiqjawr-iq maqsar dov nya nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqsiq nya lar nga nyir deuq-or. Kae, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ja sawr-eu naq-eu aryamq paelar-euq mirnae, dawqshaq heulof-aer shaq mawf nya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, muiq-eu jeq hawr byan-eu kuf-eu jeq-anr siqnya lar mawf nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov byaerdzae kar-euq. Mirtsaqzaq-euq arghaer tiqkhaer khaeq byaertaq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan arnyaf pyeuf-eu lof-aer caw tae ghae kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar maqya gaq-euq nar caw tae maqloq-a. Miqyaer-euq tersar gaq-euq nar, mirtsaqzaq-euq arghaer dawqtawvluf byaertaq yaf-awr nae caw tae ghae kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.